Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, нош соосын тодмато тӥледыз мон, Светлана Оконникова. Уждунъя ог 22 миллион манет пунэмъёсыз люкаськемын туннэ лэсьтӥськонъя Чупчи управленилэн. Кызьы соосты берыктыны, кулэ на ассэ предприятиез утьыны? Таӵе лэчыт юанъёс чузъяськизы Кун Кенешлэн президиумаз. Уждун тыронъя катрадлыклэсь быдэсъяськемзэ эскерыны курыса депутатъёслы вазиськиз элькун прокуратура. Огъя шаермы туннэ уждунъя 49 миллион манет пунэмъёс люкаськемын. 40 процентэз со ӵапак лэсьтӥськонъя Чупчи управленилэн. Татын уждунэз ӝегатонъёс кутскизы ар талэсь азьло. Огъя пунэмъёсыз 350 миллион манет тыр лыдъясько. Туэ инвожо толэзе отчы палэнысь чаклась юнматэмын. Огазеяськонлэн акциосын пакетэзлэн валтӥсь люкетэз Удмурт Элькунлэн асъетаз возиське. Со 112 миллион манет дыр дунъяське. Ваньбур кусыпъёсъя министерстволэн малпамезъя, дыр вуэмын предприятиелэсь ваньбурзэ вузаны кутскыны. Но депутатъёс таин соглаш ӧз кариське. Татын мон чакласько, что сое оздоровить кароно. Со предприятие должен ужаны. Ведь всё равно вань объектъёс, кудъёссэ асьмеос пуктӥськом, сояз аре чакламын школаосты выль пуктыны, таяз аре садикъёс пуктӥсько, и ещё вань на, кудъёсыз лэсьтэмын, быдтэмын ӧвӧл. Вань коркаос пуктыны кулэ. И вот что Глазовын, что Ижевскын, можно мукет территориосын ужаны, военный объектъёсты. Одӥгез бадӟым уж, кылсярысь, Алнашын чакламын. Черкогуртын выль школа пуктозы. 500 интылы дышетсконни интыяськоз вужез вӧзы. Уж кагазъёс дась ни. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын. Алнашъёслэсь выль школа ӝутонэн герӟаськем мылкыдъёссэс тодӥз Юргис Алексеев. Алнаш черкогуртын выль школа пуктонлэн кулэлыкез сярысь вераськонъёс вазенгес мыно ини. Дышетсконни 800 интылы чакламын, нош татын туннэ 1170 пиналъёс тодон-валан басьто. Инты тырмымтэен 360-лэсь уноез кыкетӥ сменаен дышетсконо луо. Мынам нылпиос дышетскыку ни школа второй сменае дышетскыны ветло вал. Табере внук, внучкаос ветло ини. А али рождаемость но трос бере. Нылпи трос вордӥське, первый классъёс милям туж трос, ведь соос нош ик второй сменае мыноно луозы. Уг тырмы. Интыысь кивалтӥсьёс верамъя, матысь аръёсы школаын инты тырмымтэен эшшо но лэчытгес югдур кылдыны быгатоз. Угось ёросын демография умой возиське. 2020-тӥ арлы дышетскисьёслэн лыдзы 1400-лэсь уно луыны кулэ. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, выль школа ӝутон сярысь пуктэт юнматэмын. Школа 500 интылы луоз, со вужез вӧзы нимаз интыяськоз. Со ваньмыз должен уже выль законодательствоя тупаны, вань санпинъёсъя, потому что али кудӥз ке милям школа вань, отын вань проблемаос, со трос параметръёсъя уг тупа, нормативъёсъя. И вот малпаськом, что выль школаын ваньмыз луоз, и выль оборудованиез, лабораториосыз но. Школа пушкын ик спортзал луоз, и 168 интыем столовая луоз, и ещё актовый зал бадӟым. Милям со ваньмыз проектын вань. Алнаш ёросэ вуылыкуз югдурен тодматскиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Интыысь кивалтӥсьёсты, дышетӥсьёсты кылзэм бераз со выль школа пуктонлэсь кулэлыксэ пусйиз. Озьы ик выль дышетсконнилэн проектэныз тодматскиз. Если эта школа у нас будет построена, я бы сюда пошёл в первый класс. Слушайте, довольно просторные классы, и спортивный зал хороший. Но посмотрите, одна столовая чё стоит? Туннэ одӥгез гинэ тодмотэм на, кытчыгес выль юрт интыяськоз: азьвыл начальной школа интые яке школалэн садаз. Кык интымы вань, кудаз пуктозы, вералозы ни, наверно, непосредственный строительёс, архитекторъёс, проектировщикъёс. Тань, тань. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын, нош выль юрт ӧсъёссэ усьтыны кулэ 2017-тӥ арын. Озьы Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпум Алнашын быдэстэмын луоз: школаын кыкетӥ смена уз кыльы. Нош кык дышетскон арзэ пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, анай-атайёслы чидано луоз на. Выль школа сярысь осконэн со дыр ӝог ортчоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улон интыез выльдон ужъёсъя фондэ 140 миллион манет люкамын. Та йылпумъянъёс лэсьтэмын куать толэзьлы. Ӵапак ӝыны ар талэсь азьло шаерын улӥсьёс выльдон ужъёслы чаклам коньдон тырыны кутскизы. Ӝыны ар ӵоже 202 коркаосын улӥсьёс 140 миллион манет фондэ келязы. Та уксёез люконо ке, котькуд юрт быдэн 700 сюрс манет люказ. Но фондысь ӧнерчиос пусъё: улӥсьёслэн та тырыськонэз вылазы басьтэмзы уг поты. Солы луыса ик коньдон трос ӧвӧл. Тодады вайтом, юртъёсты выльдон отын улӥсьёс вылын. Соин тупатэм взносъёсты одно ик тыроно. Тарифъёс элькун кивалтэтэн юнматэмын. Озьы, лифттэк коркаосын улӥсьёс квадрат метрез понна 6 манет но 70 коньы тыро. Нош трос этажъем юртъёсысь квартираослэн кузёоссы 70 манет но 30 коньы. Арня ортчыса Ижкарын тросэн «Лада Веста» седан автомашинаосты поттыны кутскозы, нош вузкарыны кутскозы шуркынмонэ. Вераны кулэ, вузкарон радъяськоз кӧня ке тулкымъёсын. Озьы, нырысетӥ тулкыме пыртэмын 22 каръёс. Соос быръемын улӥсьёслэн лыдзыя но «Лада» автомашинаез басьтэмъёслэн лыдзыя. Озьы, Ижкарен ӵош ог радын Москва, Казань, Нижний Новгород но мукетъёсыз. Выль арлэн кутсконаз автомашинаез басьтыны быгатозы эшшо 65 каръёсын, нош тулысысен быдэс Россиын. Дышетӥсьёслэн ӧнер нуналзы азьын устоосыз Россиысь педагогъёс быдэн 200 сюрс манет басьтозы. Премия чакламын 1000 дышетӥсьёслы. Школа кивалтӥсь но, завуч но, со урокъёс уг нуы ке, та премиез басьтыны уг быгаты. Таӵе одӥгез куронэз ялэм Россия вожвылъяськонлэн. Мукетыз курон: дышетӥсь тужгес ӧжытсэ 3 ар ужаны кулэ. Удмуртиысь вожвылъяськонэ 13 педагогъёс пырисько. Вераны кулэ элькун конкурс сярысь но. Та дырлы тодмо ни: шаерысь 100 дышетӥсьёс быдэн 50 сюрс манетэн премиен пусъемын луозы. Пӧртэм кружокъёс, секциос но тунсыкъёсъя клубъёс дун тырытэк. Ижкарын улӥсь пиналъёс понна ватсаса тодон-валан сётӥсь 14 учреждениос ужало. Отын 42 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос пӧртэм ӧръёсын быгатонлыкъёссэс волято. Луонлыкъёс зэм но бадӟымесь кылдытэмын. Озьы нылъёс но пиос суреданы дышетскыны, физкультура но спорт ӧрын асьсэ дышетыны, тодос ӧрын быгатонлыкъёссэс шараяны, турмаршрутъёсын кужымзэс чакланы но шаертодонъя тодон-валанъёс басьтыны быгато. Та дырлы Ижкарын 21 спорт школаос ужало. Соос 45 спорт амалъёсты ӵекто. Секциосы гожтӥськыны луонлык вань коньывуон толэзьлэн шорозяз. Озьы ик пиналъёслы пыриськыны луэ пӧртэм клубъёслэн ужазы. Соосты но бырйыны луонлык вань. Ижкарын клубъёс 43 лыдъясько. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн шекысаз эшшо одӥг вормон. «СМИротворец» вожвылъяськонлэн Приволжск федерал округъя ортчем люкетаз «Кто мы» ӵектос вылӥ дунъет басьтӥз. Фильмъёс йӧскалык кусыпъёсты возьматон, югдытон уж понна «Телевидение» номинациын нырысетӥ интыен данъямын. «Кто мы» ӵектос улсын потӥсь телепрограммаос ог 10 ар ӵоже элькун но Россия конкурсъёсын трос вормонъёс басьтӥзы ни. «Кто мы» программа пӧртэм аръёсы, дауръёсы калыкез бугыртэм, сюлмаськытэм ужпумъёсты возьматонлы сӥземын. Соос пӧлын Ашальчи Окилэн, Флор Васильевлэн, Михаил Федотовлэн улонэзлы но творчествоезлы сӥзем передачаос, «Софин», «Мултан уж», элькунысь пӧртэм ёросъёсын улӥсь удмуртъёслэн кылан-буранъёссы. Ваньзэ вераса но уд быдты. Соин кудӥз программа понна нырысетӥ инты сётӥзы, вераны но шуг. Пырамын табере шорт-листэ уже российский конкурсэ. Уг тодӥськы, кудӥз даже пырамын. Потому что со ужъёсты кудзэ ми лэзим, со сярысь вообще вераськон ӧй вал. Вераськон вал только со ужъёсъя, кудъёсыз куштэмын интернетэ. То есть бесермянъёс сярысь верамын, бесермянъёсты ми ӧм лэзе со конкурсэ. Бесермянъёсты ми вообще не знаю, ку лэсьтӥмы ни со. То ли 10-тӥ ар, то ли 11-тӥ ар. Со туж кемалась ни. И соин ик, ну, даже со сярысь вунэтыса но вуттӥм ни. Котькуд программа бадӟым уж, нимаз книга поттэм кадь. Ӵемысь фильм лэсьтон понна быдэс ар кулэ луэ. Пӧсь куазь но ӟырт кезьытъёс шоры учкытэк, чебер, тупась суред понна трос тыршоно. Нош валтӥсез дунъясь — учкись. Несколько разных мест, локаций. Пейзажные съёмки, интерьеры, герои, очень много интересных героев с интересными судьбами. Поэтому это всегда интересно. Тодады вайтом, программа эфире потэ котькуд пуксёнэ 20 час но 45 минутэ, но кӧснуналъёсы 18 час но 30 минутэ. Тодматскыны но учкыны луэ озьы ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ шаерын улӥсьёсты возьмало вир сётон станциын. Татын «Донорская осень» акция ортчыны чакламын. Ужрадэз ортчытӥсьёс пусъё: люкам вир нуналлы быдэ трос адямилэсь улонзэ утьыны юрттэ. Но вераны кулэ, 1000 адями пӧлысь 12-ез гинэ донор луыны быгатэ. Соин нимысьтыз вазиськон 18-тӥ аресысен 30 аресозь адямиослы. Донор луыны мылкыд карисьёс эм куронъёсын тодматскыны быгато ядонор.ру сайтын. Экология рейтингын Ижкар 19-тӥ интыын. Эскерон ортчытэмын вал Россиысь каръёсын, оглом 94 городъёс чакламын. Инкуазья министерствоысь ӧнерчиос каръёсты сизьым ӧръёсъя эскеризы. Со омырлэн, котырысь инкуазьлэн, вулэн чылкытлыкез, транспортлэн лыдыз но дыкужымез уже кутон. Та эскеронъёсты лыдэ басьтыса, Ижевсклы 19-тӥ инты сётӥзы, нош миым кармы 17-тӥ интыын вал. Шаерысь мукет каръёс: Глазов, Можга но Сарапул 60-тӥ, 67-тӥ но 93-тӥ интыосын. Экологияя рейтинглэн вылъяз Москва, Горно-Алтайск но Краснодар. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.